Romte bung 7. Dan sihsanna Khrist a hinna ahi. Ahihleh unaute aw, dan in mi a damsung teng a tungah vai a hawm nak chih na thei kei ua hia? Dan thei mite kiangah ka gen ahi. Pasal nei lai numei a pasal damsung teng a pasal ah dan a henin a om ngal a, himahleh a sih in bel pasal lamah dan akipan khahkhiak in a om hi. Huchia a pasal damsung a midang a kitenpih leh angkawm chih ahi ding a, a pasal sih in bel huai dan akipan khahkhiak in a om a, huchiin midang nei ta leh leng angkawm ahi kei hi. Huchi ahih mah bangin ka unaute aw, Pathian lam a i gah theihna dingin midang misi lak akipan kaihthoh ngeingei na kitenpih theihna ding un Khrist pumpi pansan in dan lamah sihsak in na om ta uhi. Sa a i om lai un dan ziaka khelhna utna hong suakten i sahiangte ah sihna khop a gah dingin a sem nak hi. Tuin bel kon hon henpa lakah si khin in dan akipan khah in i om ta. Laigelh lui bang hilou a, kha a hinna thak a na i sep theihna dingin. Dan leh khelhna bang i gen ta dia leh, dan khelhna ahi ahia? Hilou hial, himahleh dan tawn a theih hi kei leh khelhna theilou ding hi ing a, dan in eng ken chi kei leh en chih theilou ding ka hi. Himahleh khelhna in thupiak ziakin lemtan lai mu in ka sungah enna chiteng a omsak hi. Dan panglou in khelhna a kichi a sisa ahi ngal a. Tuma lam in kei dan lou in ka na hing a, himahleh thupiak a hong om tak in khelhna a hong halh a, kei ka si ta hi. Huan hinna thuchiam nei thupiak kei adingin sihna a hong hi chih ka na thei ta hi. Khelhna in thupiak ziakin lemtanna la in a hon khem a, huai tungtawn mah in a hon hihlum ta hi. Huchi ahih ziakin dan a siangthou a, thupiak leng a siangthou in a dik hi, a hoih ahi. Mi omdan thuah nih. Ahihleh thil hoih kichi kei adingin sihna a hong hi ahia? Hilou hial, khelhna tuh kei adingin sihna a hong hi zaw ta hi. Huchiin khelhna, khelhna ahi chih a lat theihna dingin thil hoih zangin a hon that a, thupi ziak a khelhna, khelhna pen thupiak a hong hih theihna dingin. Dan ahihleh khalam thil ahi chih i thei ngal ua, kei bel sami khelhna a khotsa ka hi. Keimah thilhih mah leng ka theisiam thei kei. Ka thilhih zel pen lah ka hih ut lam ahi ngal kei a, ka thil huat lam tak ka hih zaw nak ngal a, ka hih ut louh lam ka hih zel in tuh dan hoih ahi chih pompih ka suak hi. Tuin huai thilhih pen keimah ahi nawn ta kei a, keimah a om khelhna in a hih ahi zaw hi. Keimah ah huai bel ka taksa ah thil hoih hih ding lunggulhna zaw keimah ah a om. Himahleh huai thil hoih bangchi sepsuah ding ahi a chih ka thei zou kei. Thil hoih hih ka ut pen hih louin, khelhna hih ka ut louh pen ka hih zaw kha nak ngal a. Tuin ka hih ut louh lam pen ka hih leh, a hihpa kei ka hi nawn ta kei a, ka sunga teng huai khelhna pen ahi zaw hi. Huchiin thil hoih ka hih, hih ka ut takin kei ah gitlouhna a hong om nak chih hiai dan ka mukhia hi. Ka lungsim taktakin Pathian dan tungah ka kipahpih ngal a, ka kipahpih ngal nak a, himahleh ka sahiangte ah dan tuam a om chih ka thei. Huai in ka lungsim dan a dou a, ka sahiangte a khelhna dan om kiangah salin a hon pi hi. Genthei hi na lawmlawm ing e. Hiai sihna pumpi apan kuan ahia hon suaktasak ding? Jesu Khrist i Toupa ziakin Pathian kiangah kipahthu ka gen hi. Huchiin keimah takin zaw ka lungsimin Pathian dan ka sem a, ka taksain bel gitlouhna dan a sem hi.